كل رب سنرها قبو اللي كل رب سنرها قبو من كسمات الله تكو hangga rogati wakayu hangga sutana taka uji sabiti wakayu tutan rabbi sini abau ini rabbi sini abau ini ale rabbi sini abau harga nanti singkute haji dan singkut rabbi sini abau amatu wakasani harga singkap dera rabbi kata singkut sini abau wallahi jolle tan rabbi taka sini abau alam kana tajadula bade ulu takkan damu do kutakka tajadul nangkadin isingkar butu tajadul tan ibadah Rabbi sini amun. Amin. Wan majalah ilmu kesan kubar ilmu dunia rati jatuh bicara oleh Rabbi sini amun. Amin. Wallah billah umat Rabbi sini amun. Amin. Rabbi berdoa sini amun. Amin. Ini dunia Rabbi sini amun. Amin. Wallah ini Rabbi sini amun. Amin. Rabbi sini amun. Amin. Rabbi sudah umat agama tu tanah rati amat tu dunia tanah rawalu Rabbi sini amun. Amin. Amat ruwaji kabalu amat kana dunia tanah agama tu walu Rabbi sini amun. Ramadan kulo modal le umrah bakasani gudelar makkah umrah gudu rabbi sinabu wallahi umrah gudu kan intikam makkah ke sarta rabbi sinabu mata ke no garam bin gudu ka go rabbi sinabu wallahi rabbi mudar sinabu abu na mato ko to ga kan tutira ina sarakalle ana idata nawani jolleti jangam bacci sun abu malinin jolleti jangam bacci se taau rabbu ko makkah bide makkah duwadisi waan ilmaan kiyyaa fiigatana gammachiisuun qabu wujeeti yaadu jira jeebaatiin idaa dhalatte darbee kun makka nabideyye allahu akbar allahu akbar wallahi akkasitti riqii babal'oon darbee bakka san isinaa buusu nama dirree dhawaatiin fi kunoo gantanii adaree dhaqa rabbi isinii hamun hajjii nama dirree dhawaatiin fi adaree dhaqa rabbi isinii hamun wallahi akkasuma rabbi isinii halaafisu rabbi akkasumatti khayrii cufa isinii halaafisu mammuddootu fi umrii dheeressee rabbi amatuu bakka sanii isinaa owwaachisu wallahi amatuu rabbi bakka sanii isinaa owwaachisu ilmaan keessa barakaa isinii hamuusu saaba keessa barakaa isinii hamuusu biyya keessanitti barakaa isinii hamuusu alaamanitti barakaa isinii hamuusu aboo sanduuqaa fi baadiyyaa keessatti illee barakaa isinii hamuusu qilleensa keessa barakaa isinii hamuusu umrii keessa barakaa isinii hamuusu umrii barakaa kan waa dhufan dharaan rabbi isinii haa gannu akkasii waan dabre malee rabbi miskiinummaa waqaafaa dheeraa isinirraa haa kaawu rizqii jimaa fi dinnichaa jala barbaadan rabbi isinirraa hambisu ammoo jimaa fi dinnichaa haa qaalessuun bakka rabbiin itti uuma jirtu rabbi isinirratti haa dhangalaa jimaa fi dinnichaa marmoo keessatti isinaa qarami jimaa fi dinnichaa mormeessaa fi dhadhaa deemaa marmoo keessatti isinaa qarami waan hundi ooltuu qalbiin achi ilaalaa gartee magaalatti ooftan tana rabbi mormotti isinii hambisu rizqii yaadu rabbi biree isinaa muchiisu rizqii hurkaan fiddan biree isinaa muchiisu wallaahi billaahi quraan waqarabuu masjida teessanii da'awaa godhuu amaatina muqaddasaa iddoo gartee amantiin itti bareede daawwatuu da'awaa fa'aa bobba'uu malee rizqii hurkuu rabbi biree isinaa dabarsu wallaahi billaahi rabbi rizqii hurkuu biree isinaa dabarsu akkasii rabbiin darajaa gubbaa isinaa kaa'u daraajii sadiin jala isinaa teessisu darajaa irra teenye jettanii eeguun gubbaa rabbi isinaa teessisu darajaa irra teenye jettanii eeguun gubbaa rabbi isinaa teessisu barakallah Hakka ustaz Faris kare hutan ogusun fetan. Ana budak ke kawa kata buru batani. Masyaallah. Ana budak kulo iba kaburu. Jamatul kabar puisi nazar baki. Jamatul kabar puisi nazar baki. Jamatul kabar darbat puisi amun. Wallahi jamatul kabar puisi amun. Imam kesan kan alam dunia negara puisi amun. Awak agama baru bukan nama jurus rahim sejira. Ramai dunia terjadi bukan yani bukan siapa betul. Adunya butuh memang kesan betul siapa. Awak kata-kata nana dulu bukan mata ini kerana jadi jalan ini sinai kan. Jalan ini ayat. Adunya butuh jalan ini.